Merhaba, çocuklarımızdaki en sık bulgulardan birisi öksürük. Düşünebiliyor musunuz? Gece sabaha kadar öksüren bir çocuk. Peki ne zaman normal, ne zaman anormal? Esasında öksürük akciğerlerimizi koruyan bir mekanizma. Eğer o olmasaydı her yabancı cisim, geniz akıntısı akciğerlerimize inecekti. Gün içinde 12 kez öksürük normal. Ama eğer çocuğunuzda yaş öksürük varsa, gece 2'de 3'te balgamla öksürerek uyanıyorsa veya süre 3 haftayı geçiyorsa lütfen bir doktor kontrolüne gitmelisiniz. Ayrıca öksüren çocukta büyüme gelişme geriliği varsa, kanlı balgamı varsa, çocuğunuzda çomak parmak dediğimiz özel bir durum var, o varsa bunların hepsi özel inceleme alanı. Kuru öksürük 3 haftaya kadar bekleyebilir.